Shalom. Shalom. Taparade madirita, martangyang mahita di bagasan rohat tabe. Amen. Marede hita sian buku ede nomor 648 ayat sada dohot ayat opat. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Akka diboto hamudo, nama korhon habengeton ni rohado, pangujunan di hapor seau muna. Alai ikon adong do ulaon nasun, dengan di habengetoni asa tungtang situtu jala halak si sadok hamu akana sohurangan di manang aha martua do naposo na mangulahos si songoni di dapot tuanda di haroronai. Haleluya. Martangyang mahita ale Tuhan Yesus Tuhan ni akana mate dohot akana mangulu. Hodo na punahami, manang mangulu manang mate pehami, nang pemardalan hami di rurani linggoman ni hamatean, dang huhabiari hami be hamatean, ay hodo dongan nami, dang tertiop hamatean manang tanoma be hami, ay hodo Tuhan nami naung humokop hami, jalaho na punah hami, rohami nuaeng tuho mangido, sahat tuhoma atau dinami dohot daging nami, asa diho hami manang na mangulu manang na matepe, say tiop matangan nami, urupi hami marhite-hite pakokop mi, asa sahat hami tuhanguluan na sora suda. Amen. Tajahama epistel di pertangyangata di Bornginon, imanatar surat di Matius 25 ayat 30 sada sahat rode 46 tajahama secara responsoria. Alai dung rosogot anak ni jolmai mar hasangapon rap dohot saluhut suru-suruan na hudulan nama disi habangsa hasangapon nai. Dungi marluhut matu jolona nasa bangso, jadi sirangon nama nasida songon binaheni parmahan nama nirang biru-biru boru-boru sian biru-biru tunggal. Jadi pacong-congon nama boru-boru itu siamunna, alai anggo tunggali tu habirangna. Dungi dohonon ni rajaima tu akana di siamunai, romahamu akana pinasu pasu ni damang, pean hamuma harajaoni na pinature di hamu sian ha ojak ni tanoon. Ay namale do ahu, dilehon hamu do au mangan,
na mauwas doahu, dilehon hamu doahu minum, na boru doahu, gabe dijakon hamu doahu. Na marsakot bulung doau jadi di parulosi hamu doau, na hacitan doau jala ditikir hamu doau, na tarhurung doau jadi roh hamu mandulo au. Dungi dohonon ni akka partigorima mangalusi. Tuhan, nadigan huida hami ho male, gabe hulehon hami ho mangan, manang mauas, gabe hulehon hami ho minum, Nadigan huida hamiho naburo gabe hujakon hamiho, manang marsakot bulung gabe hu parulosi hamiho, nadigan huida hami ho marsahit manang tarhurung, gabe hudolu hami ho, dungi alusani rajaima nasida. Situtudo na hudokon tuho, nasa nabinahen mutun sadasian anggiku akan namet-meton, natu au doi dibahen hamu. dungi dohonon namatu akana dihabirang na, laho mahamu siya jolokon, hamu akan nabiniruan tu apis si saleleng-leleng na pinature di sibolisi, dohot di akka suru-suruan na. Ay namale doau, dang dilehon hamu au mangan. Na mauwas doau, dang dilehon hamu au minum. Naboru doahu, dang dijakon hamu ahu, namarsakot bulung doahu, dang diparulosi hamu ahu, namarsahit doahu, natarhurung doahu, dang didolu hamu ahu. Dungi dohonon nasida mangalusi ibana. Tuhan, nadigan huida hami homale, manang mauas, manang naburo, manang marsakot bulung, manang marsahit, manang tarhurung, sohu pature-ture hami ho, Dungi dohonon nama mangalusi nasida, situtudo na hudokon tuhamu. Dinaso tinamuna sahalak sian akan namet-meton, sadok ahu do naso ni taom munay disi. dungi laho manasida tuna bernit saleleng-leleng na. Alai anggo partigori, tuhangoluan si saleleng-leleng na do. Ima sahatna, martua do akan natumangihon hatani debata jalana upeopsa. Amen.
Dami ni debatan na sumurong siyan sa luhod na roha. Imana mga ramoti ate-ate doho pikiran muna di bagasan guar ni Tuhata Yesus Kristus. Amen. Horas ma dihita salut na amang inang akahang pinaribot. Salam Kertanegara madihita. Marpakirimon. Hurian itu hata ni debata nagabe jamita di pertangyangan atau obason di pertangyangan parpudi di bagasa tahunon. Iman atas surat di Hesekiel 34 ayat 10 sada 1 ayat 10. Hesekiel 34 ayat 10 sada 1 ayat 10 songonom bahatan di debata manisya hita marsaringar tu tonga-tongata. Judulna Jehovah sadiri mangalului jala papunguhon punguanna sogot. Ay songonodo hatan di Tuhan Jehovah idama ahu apalau sadiri uso-uso sogot diberi-biruku jala luluaku nasida. Songon pangalului ni parmahan di punguanna di ari uju di tonga-tonga ni biru-biruna akan nama pari ibana. Suang songoni au mangalului biru-biru kusogot. Jala paluaku nasida sian salut inganan parserahan nasidai. Uju di ari obun dohot holomon maripotipot. Jala au manogihon nasida ruar sian akka bangso dohot papunguhon nasida sian akka luat. Asa hubungan nasida mula tu tano nasidai. Laos ahu marmahan nasida di atasnya kadolo Israel. Di bagasan akarura. Do di bagasan saluhut parmianan di tanoon. Di japalan apalan alomak ahu marmahan nasida. Jala di atas dolo akan tibo di Israel parudaman nasida. Di sima mangulon nasida di paruduman nadinggan jala japalan apalan naloma japalan di atas niaka dolo ni Israel. Ausad diri namarmahan biru-biruku jala au paulon nasida ninna Tuhan Jehovah. Luluaku ma namagoi jala mula bonakku na tardepari jala lilitakku do nama bugangi jala pargogoakku do namar sahiti. Alai anggo na mokmoki dohot na gogoi siaponokku do. Ausad diri tahe marmahasa marhite ite uhum. Ima sahatna. Huran itu hatta tasadari manang dang tasadari nuaing nunga sahatita tu pertangyangan parpudi di bagasa tahunon. Kita sadar atau tidak, dan terasa nuai nunga sahatita tu ujung pertangyangan ta di bagasan tahun 2020-an. Dan terasa nunga naing salpu sada tahun parhuriau dihita. Dan terasa pangotak ni pandemi COVID-10 sion nunga mardalan lebih kurang sia bulan. Molotai tong sian bulan Maret 1 obason. Dang terasa jaladang binotohian. Pabuah songonom mahitan waing marpungu paujukon pertangyangan di bagasa tahunon. Sadok mardala dosude ati pe godang naso tinagam. Mardala dosude amang inang kang pinaribot di parnguloton ati pe godang naso tinagam hian. Sadana pasti boh hita marngolu jala mangula kaulaon na satu hita ati pe songonon alani
asini rohani Tuhata. Jala sada suku-suku na perlu lalu sata disuri na masa di padalan yang nguluton, nunga tutu hita madalan rap dohok debata, nunga tutu hita mangason asini rohani debata, manang marompa sopas do, manang tidak peduli, madida kana masa di bagasan parangulota. Alai amang inang kang pinaribot, manang dia pei, nuang turpukon, pengoton hita asa mangarade. Apapun yang terjadi dalam kehidupan kita, apapun yang kita sikapi, kita tunjukkan dalam hidup kita, nas firman Tuhan malam ini mengingatkan kita, mengajak kita untuk bersiap. Nang Roma debata laho pasauton sakapna. Laho patuluso sakapna. Dinataboto manang sotaboto. Memang adong do tiki di leon debata tu hita laho bebas bersikap. Laho bebas memilih. Alai du ujung na ikon ta pertanggung jawab ponot tado saluhut akan atau ulai. Sekalipun kepada kita masing-masing diberi kebebasan memilih, tapi pada akhirnya kita akan dituntut untuk mempertanggungjawabkan semuanya itu di hadapan Tuhan. Mari kita turpukon di palu pemahita pabuan naroma tikina debata lawa papungon akabiru-biruna. Akan datang waktunya, akan datang harinya. Tuhan akan mengumpulkan domba-dombanya. Tuhan akan memberikan pengadilan atas kehidupan umat manusia. Namar lapatan maon debata meminta pertanggungjawaban sian aka permahanna. Nah di pasal debata tanggung jawab tu nasi dalam marmahan biru-biruna. Doh pampahenan di debata lau papunguhon. Pasadahon aka biru-biru namar sera doh nama pari ima nanang sunggulan ni turpukon tu hita. Konkretna debata patupahon hamalumon. Liliton ni debata ma akan namabugang tu aka biru-biru namar said jala mangum aka parmahan naso marmahan biru-biru ni parmahane. Bapak Ibu saudara-saudara yang dikasihi Tuhan kita Yesus Kristus, dapat kita bayangkan kalau seorang pemimpin, kalau seorang pimpinan, kalau seorang bos besar, kalau seorang pemilik turun tangan, itu artinya apa? Inilah konkret dari nats ini. Tuhan akan turun tangan atas kehidupan umat yang dikasihinya. Atas kehidupan umat manusia yang diberinya mandat. Ada beberapa hal yang perlu kita ketahui ketika sang pemimpin besar, ketika bos turun tangan kepada yang dipercayakannya. Itu artinya pertama, waktunya sudah tiba, waktunya sudah datang. Jadi kalau sudah tiba waktunya, kalau waktunya sudah datang, maka bos itu pasti akan mengunjungi segala milik kepunyaannya. Ketika waktunya sudah tiba, ketika waktunya sudah datang, maka yang ada adalah penghakiman. Kalau bos itu datang kepada yang dimilikinya, pasti dia akan memberikan penghakiman. Benar atau salah. Dia akan menyatakan reward and punishment terhadap yang dimilikinya. Karena itu orang yang bersiap akan kedatangan, menanti akan kedatangan bos ini, sang pemilik kehidupan ini, pasti mereka menantikan saat waktunya ini. Sebaliknya, orang yang tidak bersiap-siap akan kedatangan sang pemilik kehidupan ini, maka itu adalah satu kengerian bagi mereka. Ini satu hal yang mau ditekankan nats ini kepada kita. Waktunya akan datang, sang pemilik kehidupan itu akan memberikan penghakiman kepada yang dimilikinya. Jadi siapa yang bersiap-siap menanti itu akan memperoleh sukacita, tapi yang tidak melakukan persiapan dia akan mendapat
hukuman kengerian. Yang kedua, ini adalah kejadian yang luar biasa. Jadi kalau sang pemilik kehidupan itu datang kepada yang dimilikinya, ini juga menunjukkan suatu kejadian luar biasa sudah terjadi. Harus ada tindakan konkret terhadap kejadian yang luar biasa itu. Kejadian konkret itu adalah yang salah akan dibuang, yang salah akan dihukum, lalu yang benar, yang baik akan dipertahankan, akan diapresiasi keberadaannya. Itulah yang kedua, tanda kepemilikan kehidupan itu datang menjumpai mereka yang dimilikinya. Yang ketiga, menyatakan kasihnya terhadap yang dimilikinya. Kalau sang pemilik kehidupan itu datang kepada yang dimilikinya di tengah-tengah kehidupan mereka, itu juga menunjukkan kasihnya. Dang pulut rohana paidaida akan namasa dia kabiru-biru nai. Jadi topoton na do akabiru-biru na nama pari. Papungon na do akabiru-biru na nama serahi. Patuduhon holong na do moloro parna punah hanguluani mandapaton akana niasianna. Ini menunjukkan bahwa Allah turut merasakan apa yang kita rasakan. Menunjukkan kepedulian Allah. Peran itu hatta turbukon bemadohota songon sada sosok-sosok tuhita. Songon biru-biru ni debata. Songon sada sosok-sosok muse tuhita. Songon permahan na pinabakit ni debata. Ini adalah peringatan kepada kita yang adalah para kawanan domba Allah, yang adalah para gembala yang dipercayakan Allah menggembalakan kawanan dombanya. Laos sada sunggul-sunggul do dihita inang amang kangge pinaribot laho manakasi dirita, manakasi hadiriota. Apakah kita sudah menjadi domba yang baik atau tidak? Apakah kita sudah menjadi gembala yang dikehendaki Tuhan, yang berkenan di hadapan Tuhan atau tidak? Pana daud diru, biru-biru nasongon dia do hita di bagasan parngulot tahun. Parmahan nasongon dia do hita di bagasan parngulot tahun. Laos idoto do muse amang inang kang pinaribot turpukon di rohani debata. Ini juga menunjukkan gambaran hati Allah. Pabuah belgado hape holong ni debatai dihita akka natinopana. Jadi di sini kita melihat bagaimana hati Allah yang sangat mengasihi kita, yang sangat mencintai kita. Allah ini naing mah songoni hita di bagasan pangulota. Songon rohani di pata nama cai maka holongi hita, maka holongi amang inang kang pinaribot. Songoni mania kita mesti di bagasan pangulota, maka holongi akka dongata. Alai uhud do muse di bagasan bagas ni holong ni rohani di pataon. Jupangata do taringot tu rimas ni di bata. Tarimas do di bata. Molo jupangan na sohob Bartolomeo rohana. Alani ta coba mah, ta usaha mah, ta pataridoh mah. Padauhon sian akang nguluta akka naso di halomohon di bata. Asa unang tarimas di bata marnidahita. Ima sikapta laho majakon harorona, laho paujukon doho pamonakon para luata di ari-ari parpudion. Amin. Martang yang mahita. Mulai tema di pasak rohanami Tuhan, nama nungguli hami diaka tiki parasian, laos diaka tiki parpudi, pabuah naroho laho manguhum akana sotikos, jala paluahon
akan tarsosa, pamalupon akan marsahid. Disungguli hodo marhite turpukon tu hami, asa manada hami dihadirion nami. Didako kesempatan ati pe kesempatan parpudi, asa hutaku pami, asa unang jupangak kami di harorom sohob bartu lomoni roham. Mau lihat ma Tuhan, molo setoktong di patudoko holong di roham Tuhami. Turko, roho, laho, pamalupok kami di bagasan parsahiton nami. Paluok kami sian panosa nosa naro di bagasan ngulu nami. Jala manguhum, akka na sohob bartu lomoni roham. Pajong jokon hasitongan doh ati gorani. Atong taruli mahami, ala nungoh parade hami, panjakonon nami di harorom. Jala paborak mahami toktong, boy makamonakon paraloan nami. Marite Kristus Yesus martangnya kami Tuho. Amin. Mari dehita sian buku ede nomor 837 ayat sada. Sada rohata martang yang mahida. Di bata situlu sada ama anak dohto di perbadia na toktong hupuji jala husobohami di sadok parngulun nami. Mauliate ma Tuhan di pasa rohanami tuho. Ala ni sudi dinggan di basam dohot holong ni roham. Na toktong mangaramoti hami. Mangalihong gugur tahay pason sa tu ujung ni taonon dinabuhi hami oleh Tuhan bodarion ima di pertanyaan perpudi di ujuk tau perhuriaonon ngahubigi hami hatami oleh Tuhan na pinasaha ni naposom sa ibayan may mangula margugo marparbui nami asa tok-tok kami oleh Tuhan boy marlas ni roha manguleho nunga di patolhaso sudi hami ruas ni huriam sahatu ujung ni taonon alania di bata amanami mauliate ma di pasa rohanami tuho o matoktong namar mahak kami di paingotodo hami marhite hatamina kubiki hami biru-biru na pinar mahamu sayulo mahami tug-tugommu. Songonyak kaparmahan na posom, parguguy, parsaray, laho, marmahani, melayani huriam, asa tabba torok niyaka na porsea. Ang giat buhay hami ali Tuhan, sahat tu ujung ningulu nami, marsiyohot marhaporseot tuho. Gabedohot hami, napuna sa bulo nito di na pinarademi, diaka na porsea diho. Pasu-pasu ma Tuhan, akka ulaw na hulahami, itong-atongan ni huriam di bagasan sa taonon, bayan hasangapon di kuarmu. Jalan na gudang dope, si ubasan nami, si ulaw nami, urupi, dongani, pargugoy, pasada mahami, pasautoni, asa marsangap jala marmulia ho di tong-atongan ni parngulun nami. Sude akka na posom mali Tuhan, napasahaton baritam nauli, na marmahani partodion ni ruas ni huriam toktong parsalai parbisuhi ang gia marhitesiani tertugu-tugu sude ruas ni huriam tuhara jaumu toktong maali Tuhan sungguli hami paingot hami di ujung ningulu nami pe
asaho na punah hami na punaho. Orsea do hami Tuhan, disude panggul miton nami di bagasa taunon saat diho. Godang do akan nahula hami nasohi na lomhomu, nahututun dohok na sahututu kami. Sudene hutangnya kami tujulum, se samay salpuhom may aupom may tulaut para sinirhon mi. Asa tung iyas hami, badia hami di julum, talup jalatama hami. Asahatan ni pasu-pasu pardaging odoh partodion nasyakko. Tok sabay marparbuy hatam na kubigi hami di bornginon. Gabi gugunami, jamita na mangulo di hami, laho madalani ari-ari ni ngulo nami. Pasu-pasu hami sude ruas ni huriam, nang akan marsahit pe, lehon hamalumon haipason, nagali pargugoy ma, akan marsak apuli Tuhan. Sude akan namulaw-law pargugoy jalatiroy asaw bartulo moniroham. Saya sima roham, tok-tok mapaherbang tangamu na marmulica na bang sami, mamasu-masu dohok makauli hami sa luhupna. Asa sonak kami, dumobi di situasi nuaing, pandemi sa pulisyaw na lituhan, gudang do na lomos biyahaton, alay papos marohanami, donganammu do hami, padaw mo do parsaiton isyak kami sa luhupna. Jalahoman na manalpuhon kopi sa pulisyaw, asaboy sonak kami, diulaw namin, di padalinggol namin, lumobi di nalaw mamuji pasangapok ko. Imatang yang soba ililik ngami lituhatuho, asima roham uloy mahami, obar tulo moni roham. Amin. Tauduti mo siya, maridi mahitas yan bukwede nomor 837, ayat 2, dohot ayat 3, uhut papungupilian. Tapasa mapiliat to tuado pani debata, tapaduk bemarohata, martang yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo harorwani salu silehon nandingkan dot nasol di basa na mauliutus. Pasatami masyan nan dilihon mitu hami pilihan nami tuho. Saya jalami kebe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu menjala ramoti asa parhasia kami pilihanon pati bulon harajomu di tonga-tonga nuhuriam dohot di portibion. Buhay maruhanami barhite-hite todim. Asalam mutadahami godang ni sileon-lehon mitu hami. Asalam gir-gir kami mandak mau lihat tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rak mahita mangido di tangyang ninajaro Yesus tuaka sisianna. Alea manami na di Banua Gijang. Saya pinarbadi ama guarmu, saya Roma harajaumu, saya saat malam ni roham di Bondo Tongon songon na di Banua Gijang. Lehon matu hami sedarion hanguluan siapa hari. Saya sama dosa nami, songon panesa nami, di dosa di dongan namar dosa tu hami. Una kami togion tu pangunjunan, palu ama hami sian pangago, ay hono na punah harajaon,
dohot hagogon, rodia sangapon saliling nililing na. Amen. Asin ni rohani Tuhata Yesus Kristus, dohot holong ni rohani di bata ama, dohot pasoran itu di perbadia ma, mangaramoti hamu, olat nyon, rodi saliling ni liling na. Amen. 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 Horas madi hita saluk namang, pajupang mamusih hita, dipertanyakan huriata di tahun Nanengro. Salam Kertanegara, Mar Pakirimon, Horas, Horas, Horas.